La lɛlɛ män ma bɛ kulɛ yɛ gɔaa. Ŋɔa man cɛ i̱ ku yuɔth piny. Ɛnɛ kun a ma wee 50, kua̱ ma wee 20 ji̱n. Te thok cɔl ɛ passport. Ɛ tet mi ɛ wee nöŋ ɛ culä. Ɛŋa gagɔ. Ɛ duŋ yɛn a ka̱m tut mi yɛ tut ɣɔw. Kä laŋ kɛn dee lär rɔ. Ŋɔam tut juɔ̱n a wi̱i̱ ta̱a̱ thil lun ɛ Gambɛlɛ. Ŋɔam tut juɔ̱n wi̱i̱ thuɔ̱k kä puɔm puɔr kä Uganda. Cuɛ jiök ku bä thuɔ̱k kä puɔm three bɛ jay. Ɛn ɛ cɔal i̱ puɔm three lɛ dhɔɔl ɛ ji̱n cul kɛnɛ nhian kɛ da̱a̱r ɛ cɔal ɛ puɔm three. Mi ken riet kɛ gëëd ɛ cɛ dee gɔaa. Jal jɛ ni muɔ̱c kɛ rɛcu. Bi wec kulɛ kɔ̱a̱c. Jalɛ kɛl gat dämaar. Na nɛn a gat dämaar dee raa liɛl ŋɔm kɛɛt. Gat jak ri leny wi̱i̱ jal kɔth mi ni cum ni ŋuɔ̱c yel. Lo̱k lɔc dɔŋ yel liɛl. Ɛn in päran pɛn ni waŋ. Ɛ liɛl rɔɔm ɛ gua̱n ɛ wee dɔŋ nyuɔth ɛ ya tɛt piny. Ka dual yɛ bolis ni thal mi dual bo̱o̱r wä thal ɛ jiɛn jia̱r ni. Kɛ dhol mor ɛ barɔk ɛ ma thia̱ŋ wä cɔl i̱ wä wi̱i̱ ɛmböth. Kɛ bär bär ɛ tekɛ cak a bɛ wä cɔl i̱ ca pen gön. Ɛn ɛ cɔl kɛ A dholi cua dol system gaarɛ kɛn dholi cua li ji̱ tut gaarɛ dee kɛn wi̱c cäm luɔk gaarɛ. Kɔl kɛn tiket gaarɛ tiket mi rɛ̈t gaarɛ kɛn i̱ dhɔr rɛ̈t wä kɛn lat ni wä i̱ dhɔr rɛ̈t. Dee kɛn tiket kuɔl gaarɛ kɛn naŋ ni Dubai gaarɛ gaarɛ kɛn minister ni ba̱ny ni tiket gaarɛ. Hello. Ma wun lel ka kä ci dol system ca na ca nyuɛ pa na ni Uganda dia ba na ci ba na mo de pan ba na nyuɛ dia. Ji̱ dol kual ni ti mi rat gua ma ka bi tero ka bi ka bi. Nuɔri ken zero dia kula ba ni min dia na ken min dia nyin ko lo jal ta me kula kune jal butlo ni ka shot ni ka. Dero kula de kula. Ee nyadi duli nyam tayna, nyadi duli nyam tayna. Tëëkɛ nyadi duli nyam tayna, nyadi duli nyam tayna. Tayna ee wädɛ nyadi dul. Tayna ca wädɛ ŋa̱c mamän mɛ dɔŋ mɛ nyuŋgɔl mɛ di diaal. Ca wädɛ ŋa̱c mamän mɛ dɔŋ mɛ nyuŋgɔl mɛ di diaal. Ee nyadi duli nyam tayna, nyadi duli nyam tayna, nyadi duli nyam tayna, duli nyam tayna. Tayna ee wädɛ nyadi dul. Tayna ca wädɛ ŋa̱c mamän mɛ dɔŋ mɛ kat mɛ nyuŋgɔl mɛ ley mɛ dit mɛ nyuŋgɔl mɛ dit diaal. Some of you girls, thinkun without thitiani kɛ very shapeless ni lɔ, very ugly ni. Ɛn ca kɛ kuany wi̱i̱ car rɛ gar kɛl dee ciöli kɛ jiök mi kɛn ji̱ ji̱ gi̱n kɔn thi̱n. Dee kɛ ciöl jiök dee kɛ bɛ ka̱m jiök dee jiök kɛ wä cam mi kɛn jiök kɛ cany. Bi ɛn a wi̱i̱ a ŋɔŋ ri ri ni kɛ social media kɛ thuk thi̱n jiök ni te raar ti shapeless ni ti jiök ti ciɛ sɛmi jani te bo̱o̱r kɔn. Ŋu cia rɔ̱kun muc kɛ thithiani te yɛn kɛ ŋu thithiani ŋu mi ci jiɛk kɛ thithiani ɛ walɛ run ti̱ti̱. To these 2 years ŋu mi ci jiɛk kɛ thithiani kä kɛn jiɛk ni wal ma ci ben jiɛk ɛn tämɛ leŋ kä thithiani. Puɔl yɛn a ma mi di̱t mi te ma mi di̱t mi te gaat bia jal kɛl yɛn a gaat kuɛ tɛt tɛt nɛ kɛ thuk thi̱n i̱ shapeless ni ti jiɛk. Ti ciɛ thok biey mi a ruk ko thok biey ko man dɔɔn kɔn ɛ kɛn biey ni a ruk ni bi raan yio̱w yian thok biey nɛnɛ. Bɛ wä tekɛ kulum pɛr mi te thi̱n. Ɛ jɛn ta̱a̱ thok thi̱n kun ti shapeless ni. Cua na puɔl social media kan wä to̱o̱nɛ ni anything rubbish, anything shapeless ba lath thi̱n. Ciɛ anything shapeless ma lath kä social media ni. Thithiani ŋu mi jiɛk thi̱n. Mi ci thithiani lɛ ben jiɛk walɛ. Ɛŋu mi nyuth yɛn, what are you trying to show outside? Like, kɛ thin ku ti jiɛk a tɔ ti ciɛ thin jiɛk mi pay dap. Gɔaa ni jiɛk mi pay dap, that ti yɛ thin jiɛk mi thuɔk, that thuɔk a lueth. Ah!